Дзӕуджыхъӕуы металлургты галуаны уыд Мыстулаты Иринӕйы номыл арӕзт фӕндырдзӕгъджыты ӕртыккаг республикон конкурс. Архайдтой дзы республикӕйы районты минӕвӕрттӕ, уыдысты сӕдӕйӕ фылдӕр. Конкурсы домӕнтӕ зын нӕ уыдысты. Архайыны бон дзы уыд авд азӕй дыууын ӕртӕ азы онг ӕрыгон фӕндырдзӕгъджытӕ. Уӕвгӕ, Цӕгат Ирыстон кӕддӕриддӕр хъуыстгонд уыд курдиатджын адӕмӕй, сӕхи сӕ уарзон дӕсныйадӕн снывонд кодтой ӕмӕ сӕ курдиатӕй ӕнӕвгъау кодтой адӕмӕн. Ӕдзух архайдтой сӕ чысыл фыдыбӕстӕйы кад фылдӕрӕй-фылдӕр кӕныныл, сӕ ном та айхъуыст бирӕ бӕстӕтыл ӕмӕ регионтыл. Артист канд йӕ бирӕ рольтӕй, йӕ кӕфтытӕй, йӕ зардӕй ӕмӕ йӕ цагъдӕй не свӕййы артист. Стыр ахъаз ын у, адӕм йе сфӕлдыстад сӕ зӕрдӕмӕ арф куыд айсынц, уый. Ирон аивадмӕ егъау ӕвӕрӕн бахастой Ӕрыдоны районы минӕвӕрттӕ. Цас ӕмӕ цас курдиатджын актертӕ ӕмӕ музыканттӕ райдыдтой сӕ фӕндаг районы культурӕйы хӕдзары. Уыдоны ӕхсӕн уӕлдай бӕрӕг дарынц Тӕбӕхсӕуты Бало, Саламты Къола, Мыстулаты Иринӕ. Ира чи у, уый телеуынад дӕр, уӕдӕ мӕнӕ хъӕутӕм дӕр рацыдысты, уӕдӕ цыдӕриддӕр зындгонд фестивальтӕ уыдис Уӕрӕсейы, уым дӕр-иу архайдта. Ме алы ран дӕр-иу ныууагъта канд йӕ хъазт нӕ, мӕнӕ фӕндырзӕлтӕ кӕй хонынц, уыцы хъазт нӕ, фӕлӕ ма-иу йӕ зӕрдӕйы мидӕг цы хорздзинӕдтӕ уыдис, уыдон, уыдон дӕр-иу равдыста. Фӕндырдзӕгъдджыты ацы конкурс кӕддӕр ӕрхъуыды кодта Мыстулаты Иринӕ йӕхӕдӕг. Фӕндыд ӕй ӕрыгон фӕсивӕды ӕргом национ инструментмӕ фылдӕр аздахын, сӕ рӕзгӕ удты ирон фӕндырдзагъдмӕ цымыдисдзинад ӕмӕ уарзондзинад гуырын кӕнын. Ӕмӕ кӕд Иринӕ не хсӕн нал ис, уӕддӕр йӕ рухс ном цӕры ӕмӕ цӕрдзӕн ӕнусмӕ. Уымӕн та ӕвдисӕн, ацы конкурс рох кӕй нӕу, уый. Артисткӕйы бинонты хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд ӕртыккаг хатт, уӕлдай тынгдӕр ыл бацархайдта йӕ чызг Хуытыгаты Маринӕ. Гыццыл сывӕллӕттӕ кӕд тырнынц ирон музыкӕмӕ, нӕхи ирон цӕгъдтытӕм, уый у тынг хорз хъуыддаг ӕмӕ афтӕ мӕ бон зӕгъын у, мӕ мады фӕллӕйттӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн дзӕгъӕлы нӕ уыдысты, кӕд ӕмӕ бауарзын кодта ирон адӕмӕн, сывӕллонӕн дӕр фӕндыры цагъд. Конкурс арӕзт цӕудзӕн дыууӕ азӕй дыууӕ азмӕ. Архайджыты фӕндырдзагъдӕн та аргъ кӕндзысты ирон культурӕмӕ, уӕлдайдӕр та фӕндырдзагъдмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдон. Ацы хатт ӕрыгон музыканттӕн аргъ кодтой Хуытыгаты Маринӕ, Дзуццаты Сослан, Лалыты Хъазыбег, Абиты Валери, Ходы Олег. Архайджытӕ та дих кодтой дыууӕ къордыл, иунӕгӕй ӕмӕ къордты чи цӕгъды, ахӕмтыл. Сӕ кармӕ гӕсгӕ та уыдысты авд азӕй дыууын ӕртӕ азы онг. Сӕйраг домӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ акодтаиккой дыууӕ цагъды, иу Мыстулаты Иринӕйы фыст мелоди, иннӕ та Иринӕ цы адӕмон цагъдыл бакуыста, ахӕм. Ӕрмӕст, ӕвӕццӕгӕн, жюри кусджытӕ нӕ, фӕлӕ адӕмы дӕр фӕнды фенын, цас гыццыл, чысыл, зӕгъӕм, ӕрыгон стъалытӕ фӕзындзӕни ӕмӕ чи зоны, бирӕтӕй уыдоны Хуыцау зӕгъӕт ӕмӕ Мыстулаты Иринӕйы курдиатмӕ уыдон дӕр сыххӕссой, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ ацы конкурстӕ, ацы фӕлварӕнтӕ тынг пайда сты, уымӕн ӕмӕ сывӕллон куы нӕ зона, адӕймаг куы нӕ зона, йӕ фӕндырдзагъд, йӕ аивад адӕмӕй куы нӕ уыной, уӕд курдиатджын адӕймаг дӕр рӕзгӕ нӕ кӕны. Конкурсы гала-концерты та сӕ арӕхстдзинад равдыстой конкурсы хуыздӕртӕ. Цӕгат Ирыстоны артисттӕ сӕ схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй, радтой сын ӕхцайы премитӕ. Нӕ бавгъау кодтой сӕ арфӕйы ныхӕстӕ дӕр. Ӕппӕты хуыздӕр фӕндырдзӕгъдӕгӕн та балӕвар кодтой фӕндыр. Конкурсы уӕлахиздзауыл банымадтой Гергиты Валерийы номыл музыкалон колледжы хъомылгӕнинаг Тедеты Азӕмӕты. Афтӕ мӕ фӕнды, ӕмӕ ахӕм конкурстӕ фылдӕр кӕной нӕ республикӕйы. Ацы конкурс алкӕй зӕрдӕйы дӕр ныууадздзӕн арф фӕд, разӕнгард сӕ кӕндзӕн иннӕ конкурстӕм сӕхи ноджы хуыздӕр бацӕттӕ кӕнынмӕ. Чи зоны, ӕмӕ нӕм ахӕм конкурсты фӕрцы фӕзындзысты Мыстулаты Иринӕ ӕмӕ Гӕздӕнты Булаты хуызӕн рӕсугъд цагъд дарддӕр чи кӕндзӕн, ахӕм музыканттӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.